bienvenidos a Mariela. Ahorita ya estamos en un nuevo video. Y como ven en el título de este video, vamos a hacer, no sé si se acuerdan, pero hace un tiempo hice mis 7 o 10 más favoritos, Rate Yourself. Y pues quería hacer la segunda parte porque ya no son esos mis favoritos, me siguen gustando, pero no son mis favoritos, así que ¡comenzamos! Voy a hacer como 5, voy a hacer 5. Si se me ocurren más que me gusten, si se me acuerdo de que me gusten, pues se los enseño, pero si no, solo hacemos 5, así que comencemos. El primero que salió hace poco, no sé, perdonen por enseñar las canciones, pero es para que sugerencias, así que bueno. El primero que salió hace poco fue que me gusta mucho, bueno, es el de mis favoritos. Es más, lo voy a dejar al primero. Esperen, déjenme busco. Me gusta. En el número 5 tenemos que me guste Dios, por favor, tienes que aprender a hablar el de bien Miniland, español. No le puedes cambiar el significado a las donde palabras. Sandra sí Ayúdala. Y me gusta mucho. Bueno, es el número 5. Si no sabes hablar, deja de inventar. Ya no más palabras que sabes ni pronunciar. Estás mal tu español, rompido está. Que asquerura de canal. No lo sé, Rick, parece falso. Vamos a empezar con una lección de español. Los artículos, tú dices que el agua es el agua, apréndelos a utilizar, Bueno, ese es el número 1, déjame meter los audífonos para que se escuche mejor. Bueno, no sé, espero que sí se haya escuchado eso, pero déjenme me acomodo los audífonos. Espérenme. Luego si quieren ver un detrás de cámaras de un video, pues díganme. Bueno, de hecho no es mucho trabajo, pero bueno. A veces pongo luces, pero hoy no, porque es de día. Bueno, en el número 4 queda... Ese quedaba en el número 5, el de mi edad. Y me hace mucho. El que también me gusta es que, o sea, sí sé cuáles me gustan, pero hay muchos. Ya sé cuál. Ese no, si me mencioné. Ya. El de Lina. Lina, qué mal ejemplo sos. No te importan tus suscriptores. Ahora que llegaste a mi show, te la creíste a montones. Solo sé que importa el dinero. Ya me desgriñé. Más de lo que estaba. Por eso, descerebrada que solo grita cuando hablas, sos toda una sobreactuada. Lina, no te puedo soportar, te crees buena, pero tus vídeos dan pena. Lina, no te puedo soportar. Vamos al número 3. Este es el número 3. Es el de los Les. Si hablas espaldas de mí, es porque voy calentando la noche delante de ti. Y el reflector no es para todos, y ni modo, la vida es así. Siento fíjate, posible me empezó a seguir. A mí, aunque no tenga nada inteligente que decir. Mi calicia le enseñó un solo talento. Ahora sí yo soy Guilty Pleasure. Dale, dime lo que quieras, que yo sé cuál es tu problema. Vamos al número 2.
Déjame lo busco. Rapidín. Déjame ver. Es este. Ay, no está aquí. Qué mal. Aquí está. El número 2. No es un anuncio, amigos. Como que ya tampoco bien. Es Sandra Ciresal. Te veo perdiendo el tiempo. Búscate trabajo serio. Ya no te soporto más. No paras de hablar ni de gritar. Me reventas los oídos con tu voz de pito. Y te lo repito. Conmigo de pito. Y te lo repito. Con mi voz de pito. Te vengo a enseñar un idioma que te hace olvidar los problemas. Mira este coro que fácil. Solo lleva las letras. Mira cómo se pega. Ese es el número 2. Mira cómo se pega. Se siente como me la puso más serio. Y el 1 es este. Ok. El de lapicito. No sé por qué me gusta. Ahora sí, que empiece esto. Sin talento, me dicen sin talento. Sin talento y se burlan de mi acento. Sin talento creen mi movimiento. Y sin talento, pa' que lo mueva lento. Salí de la T en el preciso momento. Ahora en YouTube, para que me busques tú. Búscame como soy Freddy Lapicito, soy tú. Que se robó el anillo. Tú fuiste tú, yo solo... Tú fuiste tú, yo solo era un morrillo. Tú fuiste tú. O sea, no me lo sé muy bien, pero más o menos. Mira, todo se consigue trabajando. Te lo dice el payasito Kisubuchi. Mucho billete y mucho piquete. No se te va a quitar nada. Odio tu forma de hablar. Me corrieron de aquí, me corrieron de allá, me corrieron de todos lados y dicen que fue olvidado, pero si preguntas entre que ya los boletos se acabaron. Entonces esos fueron mis 5 roles favoritos, en mi opinión, pero sé que hay gente que, por ejemplo, el de Lapicito es el que menos les gusta, o el de Sandra es el que más o menos, o el que más le gusta como a mí, o así. Bueno, no me gusta más, pero me gusta mucho. Entonces, pues, esos fueron mis roles favoritos. Ay, esta canción me gusta. Es de la bala de la de Scott. No es un ras, pero me gusta. No quiero, ya sonó el despertador. Otros 5 minutos, por favor. Yo quiero descansar y disfrutar. Tal vez pueda faltar a clases. Papá, me siento enferma el día de hoy. Si no me crees, mira al despertador. Iba a decir que me sale. Los días de escuela son los peores, me dan flojera los profesores, hagamos que este día mejore. Lo quiero y lo siento, pero no puedo. A las school. Bueno, es una parodia, pero me gusta. Si me quieres besar, Déjame quedarme aquí. A las school. siempre tengo lentitud. Pero estoy mal de salud. Yo no quiero y lo Siento, pero no puedo ir. pido, por favor, dime que sí. Entonces no es un ras, pero me gusta. Así que bueno, espero que les haya gustado este video. Si les gustó, dale like, suscríbanse y comenten. Bye, los amo. Hasta el próximo video. Y gracias por ver mi canal y mi video. Suscríbanse, por favor, y me harían muy feliz. Bye, los quiero, los amo, los amo. Adiós.